Tej tawm dawb paug nej pom no, tawg loj tiag tiag. Tej ces nws nyom kiag ces tawg rhe qhov no, nyom kiag tawg rhe qhov no. Tej tawm loj loj na. Tuaj xauj dej liaj, rau tom no ces tau plaub tsib hnub los no tsis tau tuaj xauj ces xyov yog toj pob los xyov yog ntoo vau li lauj, nej ntsia kaj nrig cuag no. Twb tau tsib rau hnub no tsis tau tuaj xauj li. Ces hnub no dej liaj tu ces mam tuaj xauj ces heev kawg li lauj. Dej ces ntws thaj tsam no twb qawj tag lawm. Qhov no ces no puag nrad ces xyov tias niag ntoo nkoj cag sub los pem los lawm, kuv yuav tsom qhov no rau pem rau nej saib lawm. Los ntaus kuv txoj xav dej no tu nrho li no lawm. Nim no ces ntshe yuav tsis tau dej mus tom liaj lauj. Nej ntsia lawm, kuv yuav tsom qhov niag ntog saud los tsis paub tias yog ntoo los xyov dab tsi na. Ib pliag kuv mam mus saib saud seb yog ntoo tiag tiag los seb yog dab tsi na. Ua cas yuav mus heev tag no tu sim zeej dab tsi, ntshe yog pob ntoo ntag lauj. Teb ces xa thaj tsam no ces loj li loj npaum nkaus ib txoj kev tsheb nqis hav. Tiag tiag, ces xa kuv txoj xaim dej tu nrho ob yam na. Tam no tu ib qho ntawm no na, tawg rhe li no. Teb chaws phem phem kub luab ces xuas cov no nqus dej los rau liaj na. Tab sis hmoov tsis muaj thiab, xyoo twg los xyoo muaj ntoo los ntaus, muaj pob zeb los ntaus li no nkaus xwb na. Saib no kuj ntaus ib lwm ob lwm thiab ne. Saib no kuj tu ib lwm thiab, tu ib qho toj pob tom ntej tod. Saib no ntaus ob lwm, yuav muab hais tag nrho ces txoj xaim ces saib no tu peb lwm na, xyoo no tu ib lwm na. Heev tiag tiag li tsoom phooj ywg, tsis ua los tsis tau noj, ua los zoo no xwb ces ntshe tsis muaj nyiaj yuav tau tej cov dej no los ua li lauj. Tam no ces tawg tag li no lawm, tawg loj li loj xwb. Ntshe kawg lam tuaj pov tav rau xwb lauj. Ua tsis tau li cas rau ne. Cov xaim dej no los tsis paub txuas tsis tshua haum thiab ces yuav tau cov tsis yog heev ces nws tsis tshua haum lub pob ces txuas nyuaj nyuaj tas zog na. Ces yog no zoo li no thiab ces tseem yuav ua li cas li. Tau tag li na. Yuav txhob dej tsis los ces kuv mam li tuaj xauj ces yog heev ntawm no na. Ces kuv yuav coj peb mus saud seb nws ho yog pob ntoo los yog dab tsi na. Txhab tiag tiag na. Qhov ntaus qhov los no ces twb los ntev tsawv tab sis ob no me ntsis los nag thiab kuv tseem muaj hauj lwm nram tsev tsis tuaj xauj li ces thaum ntaus ntawd mas kuv ntseeg tias nws yeej tsis tau tu nrho na yom. Thaum ntaus ntawd ces dej yeej tseem los laib thiab ces ntsia zoo nkaus dej los me me lawm thiab xwb ces thiaj tsis tuaj xauj na. Thaum ntaus ntawd mas tej zaum nws tseem tawg tab sis txoj xov dej no nws tseem los tau na ces nws tseem muaj zog ntaus ces cov dej tseem mus laib tod thiab. Tab sis no ces uas nws los khaub los txhaws rau qhov tawg ntawd ces nws dej mus tsis tau tod ces mam tu, dej mam tu ces kuv mam tuaj xauj na. Twb ntev tsawv no na. Es xyov yog tus swm zeej dab tsi yuav mus heev mus no. Saib na, tau tog qhov no hauv xwb ntaus kuv txoj xaim dej tu nrho ob yam na. Dej ces tawm dawb paug. Khuv xim tiag tiag na, twb tsis muaj nyiaj. Hnub no muaj muaj kab mob twb tsis pom qab khwv nyiaj los xaim dej tseem tu no ces ntshe kawg kav liam lawm xwb lauj. Ntawm no na, qhov chaw no ces yog ib lub pob ntoos loj kawg kiag na, nej ntsia qhov chaw nws nyob na. Xam maj tu vog los ntaus kiag kab no hauv, thiaj xa kuv txoj xaim dej tu tag nrho na. Ib tsoom phooj ywg na, tsis pom qab ua cas rau li na. Txoj kev tuaj mus ces peb pheej tuaj mus xyuas dej ces tuaj saum toj saud tuaj na yom. Nws tuaj saum toj no tuaj rau tom no lawm xwb ces no ces tuaj ces yus yeej tsis tuaj tshua tuaj nram no na. Ces dej tu me ntsis xwb ces yeej tsis tuaj li rau qhov tias phem phem ntxhab ntxhab ces tsuas yog nkaug tau txoj xov dej los mus xwb yus yeej tsis tshua mus laib na. Ces tsis no ces uas saib tom liaj yeej tsis los li lawm ces tuaj kho tod ua cas ho tseem tom hauv zoo nkaus kuj tsis tau txhub puas tsawg thiab ua cas tod ho tsis tawm ib lub kiag lawm ces tsis tawm ib lub dej kiag ces mam los xauj na. Los xauj ces lub pob ntoo no vau los ntaus na, los ntaus xaim dej tawg tag ntshe nyuaj siab li na. Li no kuj muaj kab mob thiab ces ntshe yuav tsis laib xaim dej li na. Mus yuav los tsis muaj nyiaj yuav thiab, txom txom nyem, muaj muaj kab mob twb tsis pom qab khwv dab tsi kiag los tseem zoo li no thiab ces ntshe kawg kav liam pav rau xwb lauj. Tu tas li na. Ntawm cov hav tsawb no ces kuv niaj xyoo tuaj liaj ces kuv tuaj tua nas na. Tuaj liaj ces yus tuaj zaum zov nas ntawm tej no na, tuaj tua nas noj cov pob tsawb ntawm no na. Teb chaws no mas phem phem kawg kiag na. Tab sis ntu no ces ho muaj hauj lwm nram tsev thiab ces tsis tau tuaj lawm. Tau muaj tsib rau hnub no tsis tau tuaj ces tuaj txog dej tu mam tuaj xauj ces cov dej mas nyuam qhuav tu xwb os. Ntseeg tau tias thaum dej nws ntaus kiag ntawd mas cov dej ntawd nws yeej tseem los tau rau tom liaj thiab na. Tab sis thaum ntawd txoj xaim dej nws tseem muaj zog nqus mus ces tseem nqus laib. Ho zaum no ces nws muaj khaub los txhub rau lub qhov uas ntawd qhov dej tawm ntawd ces ua rau dej tsis mus tau tod ces mam li pom tias dej tsis mus lawm ces mam tuaj xauj ces heev mus no lawm. Txaus rhiab neeg tiag tiag li qhov no na. Yog tsis muaj lub pob ntoo no mas kuv yeej xav tias ntshe yog zaj li no. Tab sis qhov ntawd tsuas yog xav, tuaj xauj seb qhov tseeb tiag yog dab tsi tiag tiag. Tuaj txog no yog lub pob ntoo no na. Lub pob ntoo no mas phem kawg kiag li ua rau kuv txoj xaim dej tu tas. Lam zoo li tej Hmoob ces ntshe yuav kom nws phem na. Khuv xim heev kuv txoj xaim dej no. Twb tsis tshua muaj cov pob txuas haum thiab ces yog tu li ntawd ces ntshe yuav tsis laib pob txuas los txuas rau na. Vim tias cov xaim dej no yog cov tawm ua ntej ces nws zaum no cov tshiab no tsis haum li na. Ces tsoom phooj ywg kuv coj peb mus saib nrad na. Pais no lawm hauv seb, coj mus xauj seb yav cav loj npaum cas. Ci nplawg saud los ces tu kiag ib ya los rau no na, ib ya pw kiag no. Ntseeg tau tias nws yeej vau los ntaus kiag ntawm qhov no ntag na. Ub, heev kawg kiag, tau xa xaim dej tu nrho los, nws twb tuaj yeem vau los ntaus kiag lub pob ntoo no. Xa ua nws tus ntoo no nti tawv hlo li. Tib lawm qhov no, nti tawv kiag dawb paug no. Qhov no mas nws lwj ntev ntev lawm tab sis qhov no ces yog tus ntoo vau los lawg mam li nti tawv. Tib nplawg qhov no ces tus ntoo mam li rov tav kiag na. Nws mam li rov tav kiag ntog qhov no rau puag nrad na. Ces thiaj tib teb txoj xaim dej tu tag nrho na. Khuv xim luaj. No ces yuav poob qhov nyiaj thiab lauj. Twb tsis muaj ib txhiab nyiaj kiag los tseem zoo no ces ntshe xyov yuav ua cas li lauj. Txiav qhov ncau pav rau. Ntshe lam muab pav rau dig rau xwb li no. Qhov no to taug li no xwb. Xa ua nws phaj hav tsawb no ces nas txoj kev tuaj tu nrho li na. Nas yeej tsis nrog luag muaj kev tuaj li na. Qhov no Ces kuv coj peb mus xauj no hauv na. Li no ces peb mus ua ke no hauv. Lub pob ntoos no mas loj tiag tiag, ntaus nws tsob xyoob nram no kaj tag nrho thiab. Nws xav lab vau pem los nplawm phab no mas ntsoog du lug lawm. Saum heev tiag tiag. Ua cas lim hiam li yuav ntaus kuv tuaj xav dej tawg tag. Xa tej ntoo no los nti tawv tag thiab. Txaus ntshai kawg na. Lub caij los los nag ces tuaj nyob tej ntxhab ntxhab no yeej tsis tau luag li, vim tias ntoo ntau li ntau. Sab tiag tiag no hauv, sab tshaj plaws. Xa ua nws cov xyoob hmab ces tu tag nrho qhov no rau puag nrad. Tsim kev puas tsuaj rau yus loj kawg kiag thiab no. Tsis yog tus tib neeg yog tej nyuag huab cua ua rau yus ces kom qab ua cas. Yog tus tib neeg mas yuav hais kom kawg xwb, vim tias nws muab ua rau yus puas tsuaj loj dhau tej no ces saib lawm qhov no hauv ces xa ua tau tog puag nrad twb tsis pom yav ntoo thiab no. Xa ua ntais no puag hauv, ntshe yav ntoo ces yeej ncaj qha no puag hauv kwj deg puag hauv kwj ha hauv ntag. Ces twb los xa tej no ntsoog tag no thiab. Ub, yus txaus ntshai tiag tiag na. Teb chaws no phem phem tag zog, toj roob pem siab siab no na. Twb ntsia puag saum ntuj los zoo kuv yeej tsis tau kawg roob ntawd thiab. Es thiaj ua rau muaj tej teeb meem zoo li no na ib tsoom phooj ywg na. Ua li no ces kuv poob nyiaj lawm os. Tsis txaus siab li os. Chim siab dhau heev. Ua cas tsis raug rau lwm qhov, yuav mus raug kiag rau ntawm qhov ntxhab ntxhab ua kho nyuab nyuab no thiab. Ntxhab tiag tiag na no pem na. Ub, ntaug kiag pem los qhov no lawg qhov no, xa qhov no nrad ub. Tsim kev puas tsuaj rau yus nkaus xwb tej no na. Xa qhov no puag nrad tog tog puag hauv. Twb tsis pom yav cav os, twb tsis pom lub pob ntoo los pem los thiab na. Vim tias nws ntog rau qhov no dua puag nrad thiab na. Sim mus xauj nrad seb puas pom. No na kuv ntseeg tau hais tias yav cav no yeej tsis nyob thaj tsam no li na. Yeej ti nkaus puag nram hav dej puag nrad na. Qhov no hav dej ib nyuag qhov deb tsawv hauv thiab os. Ces nws yeej ntog pem los xa phab no ces nws yeej rov qab nkaug kiag no nrad li na. Thiaj xa nws thaj tsam no puas tsuaj tas li na. Tej no ces ntsoog tas no li. Xav tias ntshe yog ntog pem los muab kauv los rau no no tab sis tsis yog lawm. Tseem dua puag nrad thiab heev tiag tiag. Puas tsuaj ntau heev os. Ces muab thaij no rau kuv ib tsoom phooj ywg sawv daws saib na. Raug kev txom nyem npaum li no na. Es muab thaij li no rau kuv ib tsoom phooj ywg sawv daws tau saib ua ke os. Es thaum kawg no kuj foom kuv ib tsoom phooj ywg sawv daws ntsib txoj kev noj qab nyob zoo thiab ho pab tiv tam kuv thiab na yom. Txom nyem tseem zoo li no thiab ces ntshe yuav haj yam txom nyem tshaj qhov no thiab lauj, tsis pom qab ua cas li na. Es ua tsaug ntau na, peb mam sib ntsib dua lwm zaus.